cadw ffwr. The fat guy with the chick Y dyn tew efo'r chick penol. Ail-greu. Mae efo mwy o bres. Bob tro dwi'n menthyg DVD, dwi'n sbio i weld os mae yna is-deitlau Cymraeg. Ac fel arfer, dos na dim. Cadwch o! Ast. Dyna pan benderfynus, os da chi eisiau rhywbeth wedi wneud, rhaid wneud o'ch hun. A felly dwi am gyfieithu pob ffilm Hollywood i'r Gymraeg. Rwan, yn amlwg, fedra i'n wneud o gyd ben fy hun. Felly, dwi am ddefnyddio help ffrind fi, Jermaine. Dysgu Cymraeg ma Jermaine. Yndwyt? Jermaine? Felly mae'r broses yn fod yn reit anodd. Mae wedi bod un neu ddau o anawstera. Nes I anfon Jermaine allan I ffeindio deinosoriaid a dod o methu. Felly, be sy'n mor wyllt a deinosoriaid? Jermaine! Shot llydan, a wedyn pan mae'r llew yn mynd am y cig, zoom, action! Rwan, yn amlwg, mae'r camera I fod I gael ei fel gan llaw I greu effaith ysgwyd, ond da ni wedi gorfod roid ar tripod gan fod y llew wedi rwygo un o breichiau Jermaine I ffwrdd. Mae'n roc! Mae'n abos y pilros, mae'n roc! Beth ti'n gael o? Yn anffodus, dydy Jermaine ddim yn digon talentog I grio ar ciw, felly da ni'n gorfod roid help llaw iddo fo. Da ni wedi gorfod roid prosiect gwrach bler i'r neilltu am rwan, anghofio ni olchi'r rod gwartheg, felly mae Jermaine I ffwrdd eto yn cael ei brofi am BSE. Ie, rwan da ni'n mynd ymlaen am y prosiect nesa, sef... O, mae Jermaine yn ôl. Hei, sut wyt ti? Dwi'n oce. Gwych. Da ni rwan am wneud yr olygfa lle mae'r swyddog yn mynd yn banig llwyr a'n saethyn o'r teithwyr. Dwi wedi dysgu llawer iawn wrth gynhyrchu'r ffilmiau, a mi na I ddod yn ôl at y prosiect pan ddaw'r amser.